Nous avons déjà entendu une parole merveilleuse. turamaze kumva ijambo ryiza cyane murazi neza yuko iminsi yose ridukora ko mu bwina twese turibaza si jewe gusa ariko twebwe twese uko bimeze De ce que nous avons lu ku byo twasomye et où nous en sommes mbega tunageze he tugeze he si gusa par rapport à ce que nous lisons. ku bijyanye n'ibyo dusomye ariko no ku bijyanye na twebwe ubwacu rimwe na rimwe ibyo Un peu mal au birambabaza mu mutima cyangwa birampagarika umutima mwene data cace amaze gushimika ingene inyishu yari ngufi cyane à quel point ingene yari ngufi kandi itumbereye rimwe na rimwe dutanga inyishu ndende cyane en fait pas une réponse ariko ku by'ukuri ntiba ariyo nyishu gushikaho tuvuga icyo kintu hano ikibazo cyari Croyez-vous mbega murizera que je puisse yuko faire? nshobora gukora ibyo Ils lui répondirent, aramwishyura ati ego Seigneur. mwami Matthieu 9, verset 20. matayo 9 umurongo wa 28 Leur oui était aussi un oui. ego yabo yari ego Il venait du fond du cœur. yaba ivuye mu bwina bwo mu mutima umwami icyo yakora kwari ukwemeza ijambo ryiwe Manifester sa akagaragaza puissance. ubushobozi bwiwe Il s'y attendait. Ce n'était donc pas une surprise. aho bari babirindiriye ntibyari ibitangaza ngo reka turabe nimba biza gukunda cyangwa bidakunda nimba biza gushika cyangwa bidashika Ils ont déjà ariko crié bari bamaze foi par gutaka fils de David, aie pitié de n'ukwizera bavuga bati mwana wa dawidi ntuze umfashe bari barindiriye yuko abagirira imbabazi matayo 9:27 Dans la parole de l'Écriture, bivanye nk'uko ibyanditswe byera bivuga demandez et l'on vous donnera. ngo nimusabe umuzohabwa Frappez et on nous et todora on vous ouvrira. bazobugururira Matthieu 7, verset 7. matayo 7:7 Il est donc écrit, Jésus leur répondit, handitse rero ngo croyez-vous que je puisse faire? yesu arabishura ati murizeye yuko nokora ibyo Ils lui répondirent, oui Seigneur. Matthieu 9, 7. nazo ziti ego mushinga ntahe natwebwe turizeye yuko ashobora gukora byose Nous croyons kandi turizera yuko azobikora car kuko il a promis. yarabisezeranye Pouvoir et vouloir gushobora peuvent être no kugomba birashobora kuba ibintu bibiri bitandukanye mais il veut, ariko arashaka kandi arashoboye il peut, arashoboye et il veut, kandi arashaka amen kandi azobikora car il est Dieu kuko ni et imana il ne peut revenir. ntashobora kwihindukiza ku ijambo ryiwe Le 9, Matthieu 9, mirongo alors ibiri il n'icyenda toucha leurs yeux. aca akora ku maso yabo ati bibabere nk'uko mwizeye amen Selon votre foi. bibabere nk'uko mwizeye Malheur à eux s'ils avaient seulement dit qu'ils bari kuba croyaient croire. bagowe iyo aba bari bavuze ngo barizeye batizeye byari kubabera gute Qu'il vous soit fait selon votre foi. bibabere nk'uko mwizeye ntiyavuze ngo Que la puissance de turabe rero ubu murabona rero ubu bushobozi bw'imana bubakoze ko bubuje kuri oya ntibibabere nk'uko mwizeye Et cela arriva. ibyo bica birashika Leur oui, amaso bari bavuze ngo ego mwami bari babivuze bizeye s'y attendait. bari babirindiriye Seigneur, umwami vu leur yari yabonye ukwizera kwabo a agi. aca arakora aca arakora nk'uko bizeye Cela me rappelle ibyo binyibutsa l'histoire des inkuru 4 ya hommes ba bagabo bane découverts. Toi, buguruye ont déposé le paralytique. bakuye ko amabati bamanura uwamugaye muri mariko 2:4 bamumanurira mu nzu y'umwami maze ngo amaze kubona ukwizera kwabo amaze kubona barya bari bafise umugozi ngo babamanure kijya kimuga amaze kubona ukwizera kwabo ukwizera kwa babandi bamanura umugabo bakamumanurira ku birenge bya Yesu
c'était en fait une bonne idée. La foi cyari toujours un chemin. cyari icyumviro cyiza ukwizera kwamba kwibonera inzira kandi inzira nziza irimo umugisha. Aha abantu bari benshi cyane ku buryo bitashoboka yuko hamwe n'igitanda bashobora kuronka aho baca, ariko inyinshi imaze kuza ivuye hejuru baciye baronka inzira. Baciye bicira inzira, hanyuma uwo mugabo bamumanurira ku birenge bya Yesu. Ukwizera kwama kwifitiye inzira. Nta n'ukundi vyogenda n'uno munsi. Ndizera yuko dutegerezwa gutangariza intambara ku kutizera, tukitondeka ku ruhande rw'Imana kandi neza neza tugakora mu kwizera. Ngo bibabere nk'uko mwizeye. Ndabibasubiyemo, iyaba bari bishushanije n'ukwizera, bakabivuga bitabari mu mutima, nta na kimwe cyari gukoreka. Ariko kuko bari bizeye byaciye bikoreka. Umurongo ukurikira uravuga Mateyo 9:30 ngo amaso yabo arahumuka. Yesu arabihanikiriza ati murumva ntihagire umuntu abimenya, ntihagire umuntu abimenya. Iryo tegeko ntibarikurikiye kuko nta n'umwe yobiba hora, kuko ikintu gikomeye cyari cyakoretse kuri bo kandi babishingiye intahe. Ejo nasomye mu kinyamakuru Spiegel inkuru ivuga kuri generale akomeye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, bavuga ngo yavutse ubwa kabiri n'uwizera. Ibinyamakuru byavuze yuko atashobora gutekana, yaba ari mw'ibarabara canke n'ahandi. Ngo yaravuga ngo ntihahimbazwe umwami, agashinga intahe y'ivyo Imana yamukoreye. Hanyuma haranditswe ngo yari umugatolika, ubu rero ngo ni umuntu yizeye, umukristo yavutse ubwa kabiri. Ko bimeze kose ntibikenewe kwinjira muri ico kibazo. Ibinyamakuru birandika ibyo bigombye nk'uko abamenyesha amakuru bo ariko kimwe cankozeko ni cabakozeko nuko buno nyene umugabo adashobora kubandanya guceceka. Ndababwira hano igihe cyose tutoba tugishobora, yaba ari mw'ibarabara, aho twaba turi hose, kuvugana n'abandi bantu ibyo Imana yakoze ku bwacu. Si ngomba kuvuga kugeza n'ibintu kugeza n'igihe abantu bavuga ngo yahagarika ngo reka oya, sibyo ngombe kuvuga. Si ngombye kuvuga ibintu byo oya, n'ugushinga intahe, n'ukubaha intahe ishingiye by'ukuri ku mwimenyerezo w'ukuri uwo umuntu yagiranye n'Imana. N'igihe gusa ibyo bishobotse niho tuba twashitse ahantu aho Imana ishobora kudukoresha. Muri rusange umuntu wese arashobora kuvuga ibihe birakomeye. Umuntu arashobora kuvuga ibyo, uhura n'abandi bantu avuga ngo na jewe ninde atazi yuko hariho ukarenganyo n'ibibi ku isi. Byose turabizi, ababizera n'abatabizi bose barabizi n'abatizera. Ariko ni igihe gusa twisanga muri bya bindi nka babandi babiri canke nk'abandi benshi, inyuma y'ibyari byabashikiye barabivuze, barabishingiye intahe. Naho umwami yari yabwiye ati muceceke ntimubivuge, turashobora kuguma ducecetse, kandi iyo umwami yabitubwiye tugaca dukora rero igihushanyo cyabaye kiriya gihe.
turanuma kandi umwami yatubwiye ngo ntitugende gushinga intahe. Mbega ni imyimenyerezo tuba twagiranye n'umwami aba ariyo ukuri, aba ariyo kuri kuya tuyishikirize abandi. Sindiko mvuga hano kuvuza umuziki canke kuzana ibineza neza, kuko ibyo byose turabishoboye. Simvuze ibyo ngo negure, oya, twese turamaze gutahurana no kure yuko ibyo ataco bimaze. Birakwiye igisumba umuziki, gusumba ibineza neza. Harakenewe ko biba ari ikintu c'Imana. Imana itegerezwa kuba iri muri ico kintu, atari ko bimeze iba ari icyumviro. Aho rero ico kintu kiba kirananirwa uko bimera kose. Ariko ndizera ko twese twemeranya kuvuga yuko Imana yatugiriye imbabazi, yaduhishuriye ijambo ryayo, yatumenyesheje iby'igomba. Amen. Ndizera kandi kuzoheraheza igikorwa icyo yatanguye. Ariko ndabivuga n'umutima w'ukuri yuko iminsi yose simba ndi muri iyo mpemu nk'uko mba ndi hano. Ni kangahe nasemereye muri imayinga heze nti mwami, umutima wanje, ubugingo bwanjye ni kuko buri mu gasho, ndagomba gutoroka, ndagomba kwidegembya kugira ngo ngire umwidegemvye w'Imana. Ndagomba kuba ico ugomba ko mba, ico ugomba kunkora. Twese niko tumeze. Turumva yuko muri twebwe hariho ikintu gitandukanye nico duhishura inyuma, nicerekanwa inyuma gushika kuno munsi. Kandi ibyo byose byanyibukije ubutumwa bwiza bwa mwene data Branham ngo ubugingo buri mu ibohero. Murazi igihe umwansi aje mu gikorwa arashobora kunaniza uwizera, mbere n'uwizera amunaniza, na cane cane abizera nibananiza abandi. Arabarongora byose abigira neza, arakora ku buryo byose bibagendera neza. Ariko turazi ko bimeze kose yuko Imana yakoze ibihambaye muri twebwe ku buryo umwansi adashobora kudushikira. Amina. Kandi cyane cyane ngo bibe muri twebwe ugukekeranya ku Mana n'imyimenyerezo twagiranye n'Imana. Ariko arashobora kudutsikamira mu kutwizeza yuko kumbure tutari ico twategerezwa kuba. Ariko Imana izocunga n'ibyo navyo, kandi izotanga ubuntu kugira ngo ibyo ntibigume ari ikintu umuntu abona, ariko tugire kwizigira mu Mana. Ndababwiza ukuri, ayo majambo avugira mu mutima wanje. Rimwe na rimwe turarindira Imana ko ikora ibintu umunsi uyu canke runaka, ariko mu by'ukuri nitwizera yuko umwami ahari, aho rero ntibizokoreka uwundi munsi canke uwundi munsi, oya, bica bikoreka ubunyene. Umwami akatubaza ati murizera yuko shobora kubakorera ivyo? Aho rero tukaba dutegezwe kuvuga tuti ego mwami. Ninde yo kubaho kuvuga ngo oya mwami ntavyo woshobora? Aravuga guhera kera, akavuga ati mbega hari ikintu kirananira. Arabivuga mu Itanguriro 14 abibwira Aburahamu. Ego yari Aburahamu. Mbega hari ikintu conanira Imana? Oya, nta na kimwe. Oya, ikibazo no kumenya niba duharura twiteze by'ukuri ku mwami kugira ngo atwemere uko turi, atari uko dutegereza kuza mu cirore c'idini tukisiga amarangi ngo tube beza. Oya, tuzi imbere y'umwami uko turi.
uko turi n'umutima gusa urimo ukuri kuko imana iraba mu mutima. haravuzwe neza kuri Dawidi ngo yari umugabo afise umutima nk'uko Imana igomba. Samuweli wa mbere 13:14 ntibyanditswe ngo nk'umutima w'abandi, oya nk'umutima w'Imana. Yari yagiriwe ubuntu mu maso y'Imana, mu nyonga y'Imana. Ndizera uko maze kubivuga yuko natwe twagiriwe ubuntu imbere y'Imana. Dutegerezwa rero ubu kwitwararika bwa bukoko buto busambura uruzabibu. Si ibintu bihambaye kuko ibyo twabibona vuba vuba, ariko ni ubuntu buto buto butugumya. Dutegerezwa kumenya ikintu kimwe, gutera tuje imbere. Bishoboka gusa iyo turi kumwe n'Imana, atari umuntu yijanye canke aharira n'abandi canke anigana n'abandi. Muzobona yuko icyumviro gishasha cyose, inyigisho nshasha yose, umuhari mushasha wose uko wowe umeze uzorangiza, uzoheraheza, uzozimangana vuba canke bitevye. Ni gusa Imana niyo izoshika ku ntumbero yayo hamwe n'abaca mu nzira yayo gushika ku mpera mu kumvira, mu kwizera. Abayizigira n'igihe bibaza ngo baraboshwe, ngo barakongatajwe. Ariko nubwo biri uko, dutegerezwa kuvuga nk'uko Pawulo yavuga ati nubwo noba mboshwe, ijambo ry'Imana ntiribohwa. Amina, haleluya. Timoteyo wa 2:9. Mbere naho twoba tumeze nk'ababoshwe n'ibihe n'ibyo ducamwo, ijambo iryo twakiriye riratangazwa. Amina, ntiribohwa, ntiritsikamirwa. Igihushane byazaniye benshi ukwidegembya n'umuco no guhishurirwa kubw'ubuntu. Amina. Nubwo biri uko, muri twebwe turafise inyota ikomeye itarahazwa kumeye Mana n'akamo ako Dawidi avuga neza mu Izaburi ya 42 ngo nk'uko impongo ihuzagizwa yifuza imigezi y'amazi, niko naje umutima wanje ukwifuza, o Mana. Zaburi 42:2. Iyo tugereranyije ico kinyamakuru catangaje ngo amamiliyoni 15,000 ni abakristo, ngo 50,000 ni abapantekote, n'ukuvuka ubwa kabiri n'ibindi byose bijanye. Nanjye naciye nibwira nti naho nzi yuko Amerika yose cyane cyane igice cy'iburaruko cagenderewe n'ubuntu nk'uko atakindi gihugu na kimwe cagenderewe gutyo, hariya Imana yafashe umwirabure atarashobora gutandukanya iburyo n'ibubamfu. Isuza kwibarabara ry'Isuza mu 1992 hari ikintu caciye gikoreka. Uwo mugabo yashobora kumbure kubona bimugoye, yabaye igikoresho mu minwe y'Imana kugira ngo areke mpemu yera amanuke. Jewe nabaye muri ako gace ko muri Los Angeles aho bavuga ubutumwa umunsi wose. Ahagutse mu kwezi kwa mbere urashobora kwamura amamandarine ku biti. Nagiye muri iryo gugu ry'abantu, hanyuma abantu baregerana bakazana amahema, umwe wese umuntu yaravuga umwanya warafise icyo agomba kuvuga. nanjye nanshenja muri uwo murongo, nanjye naravuze hariya muri Los Angeles. Ariko hariya bizera benshi b'abapantekotiste
qu'il se compte par millions rien que sur la côte ouest. biharura mu mamiliyoni kuri yo ya ruhande gusa. Reka rero no ubu tugaruke Point. tuze ku kindi kintu Au sujet. cyangwa ku kundi mutwe w'amajambo. Igihe Branham yavugishwa ngo igice cy'iburaru cy'uburengerazuba kizonyika, nibajya rero ba Pentekotiste bene data nibo baciye bamunegura baramubwira bati urinde kugira ngo ubaheke kuvuga ikintu nk'icyo. Mbega ntuzi abantu bangahe babatijwe muri mwemu bari hano, hanyuma ugatangaza urubanza ukavuga ngo igice cy'uburengerazuba kizonyika hamwe n'abo bantu bose, ariko uko bizogenda hano rero turabona itandukanirizo hagati yo gusigwa mpemu yera no kuvuka ubwa kabiri, hanyuma ugashigwa ko ikimenyetso cya mpemu yera ukarongorwa na mpemu yera. Icyo nicyo gihambaye. Ariko rero icyo kinyamakuru nacyo cankoze ko mu mutima ndavuga nti birameze gute mu gihugu habayeho ubugororozi hano muri kino gihugu cy'iwacu mu Budage. Ninde afise umutwaro ku mutima? Yego nivyo turashobora kunezerwa ko twabaye abizera rero bikaba biduhagije, ariko ntitubihakana kuko twakijijwe tukambikwa ubwiza. Ni uko Imana bayangiriye ubuntu. Ibyo nawe nta kindi gihambaye ukeneye udakeneye, nimba ukeneye gukizwa wowe wenyine, ariko niba tugomba yuko n'abandi bakizwa, aho rero birakwiye urukundo rukiza, urukundo rw'umucunguzi, urukundo rubira. Birakwiye yuko ibintu bimwe bimwe bishigwa mu mutima wacu kugira ngo twereke inzira abandi. Nimwumve ibyo umwami yavuze hano muri Matayo 9:30, Matayo 9:36. Yesu agendagenda mu bisagara byose, abonye ishengero rimutera akagongwe kuko bari baguwe basabagiye nk'intama zitagira umwungeri. Abonye igugu ry'abantu agira imbabazi. Ndababwira nanje rimwe na rimwe binshikira rimwe, sindi mu bantu bagenda mu mabarabara ngo ndabe mu biyobya, rimwe na rimwe ndategezwa kugenda buhoro buhoro. Iyo ubonye rero abantu mbega imbabazi zitwuzura, tukibaza tuti Mwami, mbega nta muntu n'umwe akurondera, nta muntu n'umwe akwizera cyangwa ategezwa gusubira gukizwa. Icyifuzo kikaza muri twebwe tuti Mwami, subira uyiganze ijuru n'isi, umanure mpemu wawe yera kugira ngo abantu bakwegwe na mpemu wawe. Amen. Kuko haranditswe ngo nta muntu n'umwe uza kuri jewe kiretse Data abanje kumuzanako. Yohana 6:44. Mpemu w'Imana ateza gukorera mu mutima w'umuntu, ariko bikorekera he? Ni ryari byaba kuri Pentekote? Ni ryari byakoreka canke ahandi? Ahantu hose aho abantu b'Imana, aho ubwoko bw'Imana bwari bwakoranye kugira ngo bumve ijambo, aho rero umwami yarakijije, yaratabaye, yaratanze ubwiza, yarahezagiye, yarasutse mpemu wiwe, abantu bazanywe kuri we. Ntidutegerezwa gutangura ubu rero gusimbasimba no gukoma amashi. Tugomba kwidegembya imbere, hanyuma inyuma dushimire Imana n'umutima wacu wose kubwo ibyo yakoze n'ibyo azokora, ibyo azobandanya gukora. Rero imbabazi nazo tutegezwa kuzihabwa. Ninde yabivuze? Abakijijwe
les sentiments du Sauveur. bafise ibyiyumviro by'uwabakijije. Rero si ngombwa rero kuvuga n'ujya mugabo n'umwe mu banditsi yagabishije ngo abizera tujya twumva natwe bituraba nk'abacunguwe dutegerezwa kugira dutegerezwa gusa n'abacunguwe. ubutumwa bwategerezwa kuva kuri twebwe, ubushobozi, inkomezi inyuma y'amajambo yacu zizanira abandi kwiyumvira bizoza ndafise ubushizi bw'amanga. Sinizera yuko Imana izoturungika mu murongo wa nyuma utumbere nk'uko turiho uno munsi, azodusubiza ubuzima, azosuka mpemu wiwe, azoduha ububasha. Sindindiriye ikintu kiri munsi y'ikintu cari ku ntango, nta n'ukundi vyogenda. Igihe uravye yuko isi yose yasubiye yabaye mbi igahinduka abadayimoni, woshobora kwizera yuko dukeneye ingero zibiri z'ububasha bw'Imana muri runo runganwe rwononekaye kandi rwagoramye kandi rwataye Imana. Ibyo bitariho ntushobora kugenda, ntushobora gusohoka. Oya, dutegerezwa gusaba umwami ngo adufashe. Hanyuma arabwira abigishwa biwe muri Matayo 9:37 na 38, maze abwira abigishwa biwe ati ibyimburwa ni byinshi ariko abimbuzi nibo bake, nuko nimwinginge nyene ivyimburwa arungike abimbuzi mu byimburwa byiwe. Amen. Si umurima wacu, si igikorwa cacu, si igikorwa c'iwacu, si ibintu by'iwacu, ni iby'Imana, ni ubwami bw'Imana. Niko byanditswe hano ngo ni ubwami bw'Imana. Ni ukuvuga Yesu yagenda mu bisagara byose yigisha mu masinagogi, atangaza ubutumwa bw'ubwami, agakiza indwara zose n'ubumuga bwose. Matayo 9:35. Navuze ibi navyo ntimwami byobaye byiza, ntifuje ubukozi bw'ubuhanuzi bwa mwene data Branham, twoshobora no kuronka basi ukwemezwa nk'uko intumwa, atari ku bwacu, atari kubera twebwe. Oya, twe ntidukeneye ibitwemeza, turizeye n'umutima wacu wose, ariko ku bw'aba bandi baza kudusanga. Ibyo byokomeza ukwizera kwabo. Ariko bene data na bashiki banjye, ni byiza kurema ikirere ku bintu byose. Twebwe twahindutse abizera rimwe burundu, ndabyizera ubu ko dutegerezwa kuba abantu bagavye, tukaba abantu muri bintu byose. Hariho uburorero bwinshi ubwo twoshobora kuvuga aho ukutizera no kwirengagiza n'ibintu byose bijanye n'ibyo bibibwa. Hanyuma ibiganza bikaba biboshwe, Imana itoshobora gukora mu buryo bwuzuye. Ibyo bitegerezwa kuba nk'uko byari mu gihe cyo kwa Petero cyangwa mu nzu kwa Koroneliyo. Bavuze bati twakoraniye hano mu nyonga y'Imana ngo twumve icyo Imana yagutegetse kutubwira. Byakozwe n'intumwa 10:33. Yaba bari baje ati none kubera iki yaje ku mugongo w'ingamiya canke yaje muri Mercedes canke muri Volkswagen ishaje? Oya, ibyo twumva nta bantu batesoni nk'abizera, nta muntu
satani akoroga nk'uwizera ntibazi kangahe baba babaye imyegu y'umugwanizi. Uwizera wese umuntu ku isi afise uburenganzira bwo gufata ingingo yiwe, yaba uwizera n'utizera. Ugomba kugenda n'amaguru ntagende n'amaguru, ugomba kugenda n'ikinga ntigire n'ikinga. Mbega ibyo byokora iki? Umuntu agombye kwinyongera Mercedes, ico gufatira ko kuvuga ngo ntiyoba ari umunyemwemu, ngo mwene data si uw'imwemu. Imodoka ntaco bipfana n'ivy'imwemu, ariko ari ico kwiyunguza. Ariko hariho ibintu byinshi bitsikamira abantu, hanyuma bagashika aho bavuga bati yaba by'ukuri yaba ari umuntu w'Imana. Haba hariho urugero, sinzi iya zava canke ni n'ububasha bafise, ariko ni munyizera. Ubu rero turatahura kandi turiga ubu, canke Imana izotugumiza aho turi tubandanye n'abandi. Iyo isaha y'Imana igeze, hariho gutera intambwe, hariho kwigira imbere. Ukuguma hahandi bitegezwa guhagarara, kuguma hahandi. Kuwa mbere mw'ijoro ari umuntu yangendeye atizera wo muri kino gisagara, azi abantu bake yagize uruko muri Espagne, ari kumwe n'umwe mu baserukira ubutumwa muri leta zunze za Amerika, nk'uko bavuga ngo bari hafi kilometero 15 hano. Aravuga ati mushinga ntaye Frank, nakuvugishije keshi, mbarira rero ubu kubera iki abantu baje kubaraba hano bafise ibintu bibi babavugako, bafise ibintu bibi babavugako. Hama hacaza ikibazo gikurikira ngo mbega wowe uzi ujya Munyamerika? Ndavuga nti ego sindamuzi, ndamaze kumubona kabiri canke gatatu. Uwo muntu yaca aragera imbere avuga ati mushinga ntaye Frank, nta na kimwe ndiko ndatahura. Gute uwo muntu, uwo mugabo ashobora kuvuga ibintu bibi n'ububi bwinshi, agakwiragiza ibyo kubasevya? Wewe acarongera ko ati jewe sindigera ndakumva hari umuntu n'umwe uvuga ko ikintu na kimwe. Ibyo bisobanura iki? Mwese murazi umurongo mu butumwa ku musozi, Matayo 5, ahavugwa ngo ntimuhereze ibirezi byanyu, ntimubihe ingurube. Mbega kirezi, sindiko mvuga imigani, sinabihawe. Ariko iyo umwami avuze ngo umuntu yagurishije byose hanyuma yigurire uwo murima n'ikirezi, twebwe nitwe birezi, kuko hariho umwe yahebye byose ngo yibonere ibyo birezi by'igiciro. Matayo 13:46. Iyo uwizera uwizera anegura asebya uwundi wizera imbere y'utizera, ibyo si byiza. Kurega uwizera imbere y'abatizera, oya, hazoza igihe abizera urashobora kuba kuronka ibyo wonegura kubizera bavuga, abizera banegura abandi bizera. Ibyo nabyo ntibikoreka. Iyo ufise ico gutunganya nukugenda kuraba wa muntu biraba ukamuvugisha, kuko niwe biba biraba, hanyuma ugatunganya ibintu n'uwo nyene atari n'abandi.
ne pas changer. Si ntimuhindure nous avions cette clé, nimba dufise urwo rupfunguruzo que nous hanyuma n'écoutions plus personne ntitwumve uwundi muntu qui n'umwe veut dire quelque chose agomba sur un kuvuga tiers. ikindi kintu Mais que ku nous disions wundi immédiatement, attendez, aratuvuga ati oya rindira gatoya rindira appeler et nous en parlerons ensemble. reka ndamuhamagare hama tujye tubivugira hamwe reka ndamuhamagare hanyuma uca ubandanya uza kubandanya ari hano ibintu bica biba bitandukanye wa muntu biraba acavuga ati oya rero oya ubu rero reka nta mwanya afise niko bimeze Si quelqu'un a vraiment le iyo umuntu afise intege zo kuvuga ati rindira imbere yo kuvuga naka reka tubanze tumuhamagare pour que la personne kugira ngo uwo muntu nawe abe ari hari yumve ibyo umuvugako oui, si nous yego prenons duciye dufata urwo ruhagararo kugira ngo hanyuma rero twigwanire uwo muntu rero nawe nta mwanya asubira wari kabivuga nta mwanya asubira kuronka si cela n'avait pas été le cas, nimba atari ko bimeze caqueter, comme on dit, toute la soirée, comme s'ils avaient quelque chose à couver. C'est comme ça. yobikora ijoro ryose utamuhamagaye mu mbabare nimba ndabivuze gutyo uko biri twebwe nk'abizera dutegezwa kuba abantu bimvuga kuri umwe wese tukamureka Laissez chacun être et aller. C'est un chemin que chacun doit gafata inzira yiwe n'inzira ategerezwa gucamwo rimwe na rimwe twebwe ntitwitahura none ni gute twoshobora gutahura ngo abandi ntibadutahure mbega biba bimeze neza iyo ubivuga ko hari ikintu bihindura kiretse yuko biba bibi gusumba ariko ntibiba byiza oya reka rero tubigume nye mu mpemu umugwanizi dufise n'umwe n'umugwanizi ni satani dufise umwami umwe ni umwami Yesu twese turi bene data nk'ingingo turi mu mubiri umwe uwo Yesu Kristo ari we mutwe ntihagire umuntu n'umwe yo kugira ngo azokwinjira mu bwiza asize inyuma bene se bose n'abashiki biwe akagenda mu munezero oya nta muntu n'umwe ahari azozamurwa adafise mu mutima yuko abandi bose nabo ngo bazamurwe wibaza ngo ibi ngo ni iby'iwe wenyine gusa ubwiwe azomaramara nimunyizere nibyo bariho mu byanditswe byera hariho ibyo gufatira ko mu byanditswe byera ngo twisuzume twebwe ubwacu kugira ngo tubone aho tugeze nimba tudafise imbabazi z'ukuri kuri bose na ba bandi batadutahura kandi nimba tudatizera tutizigiye ku bwabo ibizoshika ku mpera kuri bo no kuri twebwe ninde yo bivuga abizi neza ninde muri twebwe handitswe mu muhanuzi Ezekiyeli ngo umuntu yakoze ibibi ubuzima bwe bwose hanyuma agaca yihana ibyo bibi ntazobiharugwa ko Ezekiyeli 18:2 umuntu ashobora gukora kandi ibintu byiza ubuzima bwiwe bwose ku munota wa nyuma ntabikore hanyuma ibyo byiza yakoze ntazobiharurirwa azomaramara gusa impera niyo izohishura ingingo ya nyuma mu gihe cyose tukiri mu nzira nta muntu n'umwe akeneye guca urubanza ku kintu na kimwe yego kubera iki twese turacari mu nzira mbega aho hari umuntu hariya hejuru yoraba munsi akavuga ati narashoboye sindabizi nimba namwe muzobishobora oya ntawe uhari ntawe urahaba kandi ntazohaba hariho umwene data Branamu yari aciye bugufi cyane yashobora kuvuga ati nimba umuntu umwe wo muri kino gisagara yozamugwa ntamenye umwe wese avuga ati ni jewe nanjye ndizera ko azoba ari jewe ukwizera kwa kimuntu kugomba kuba kuri umwe wese ariko birakwiye kandi yuko kwemera yuko n'uwundi nawe azoba arimo ese ingene twifuza yuko ibyo byose biba igifatika no kwifuje kubatera intege mwese
gusenga n'ukwimwinginga mushimika mu nyonga z'Imana mu izina ry'umwami Yesu, kugira ngo Imana ihishure ivyo igomba. Nimba hariho igitsitaza icyo ari cyo cyose, yaba mu buzima bwanje cyangwa mu buzima bwanyu, mu buzima bwacu, muzi neza, muremeranya nanze nje kuvuga yuko dushaka yuko Imana ibikuraho. Ndabishaka uko bimeze kose, uko icyo byonsaba byose, ndagomba yuko Imana ikura mu buzima bwanje ikiyibuza gukora. Amina. Niba turi twese dufise ibyo byiyumviro tukaba tubizana imbere y'umwami, aho rero azobikora. Turashobora kwizera igihe cyose ikintu runaka kije c'Imana, tukaba duhamagawe, dukozwe ko dutegerezwa gutanga ego yacu, tukavuga tuti ego umwami. Ubutumwa bwiza butegerezwa kubufatana n'ukwizera, hanyuma bigafatana. Aho rero niho bikoreka. Mu minsi iza dusaba Imana itugirire ubuntu bwayo, turondere mu nyonga h'Imana n'inkomezi zacu zose n'umutima wacu wose. Murazi ku bijanye no gutangaza, Imana yagumije ikiganza cayo kuri jewe kubwo umuhamagaro, kubwo kurungikwa. Ndazi neza yuko atana kimwe mu byigishijwe, mu byavuzwe mu butumwa bwiza, mu byatangajwe kizokugwamo. Amina. Ariko iguhushane, ndizera yuko ivyo byakozwe mu muco kumbure utigeze kubaho. Amina. Ku isi. Amen. Ariko nibijanye n'ibisumba ibyo, si ibyo gutangaza gusa ubutumwa bwiza, ubwo ibyo tunezeregwa, ibyo dufitiye amashimwe ku nyigisho no guhishurirwa. Oya, nibijanye nuko ubushobozi bwo kuzuka bw'umwami wacu Yesu Kristo bugaragara mu ishengero ryiwe. Nibijanye n'intahe yacu Imana ihari. Intahe yacu itezwa kwemegwa, ikemezwa n'Imana ubwayo mu gihe havugwa ngo umwami yarakora, yakorana nabo. Niko byanditswe, nimba ntihenze, muri Mariko mu gice ca nyuma, mu mirongo ya nyuma. Umwami yakorana nabo. Canke kumbure reka basi nivyo yego. Mariko 16 murongo wa 20, murongo wa 20, abo bavayo bigisha hose. Umwami Yesu akorana nabo, ijambo ryiwe arishingishiriza intahe ibimenyetso birikurikira. Amen. Rimwe na rimwe hariho amatangazo, sinzi ibyo tutabyibuka, iyo ubonye ibitangazwa by'abavugabutumwa bitwa ko bakomeye, ngo imigwi, ngo havamwo, hazoba harimwo amakorare y'inzamba n'ibindi, ngo n'abandi bazoba, ngo harimwo benshi bazoba bazojamwo, mbere n'ibyumba byiza bazoba biteguye, kubera uko ubufatanye bw'abantu benshi. Ariko twebwe ntidufise
birashobora kuba ari ibintu byateguwe neza, n'abaririmbyi bakomeye n'abaririmbyi bameze neza, haba harimo umuziki, haba harimo ikirere cyiza, hanyuma tukaroranwa n'Imana. Byose bitezwa kuba ngaho, ariko ntihagire ikiburamo. Ariko bobo baciye bagenda bavuga ubutumwa bwiza hose, umwami yakorana nabo, agashingira intahe ibimenyetso byabiherekeza. Reka natwe twiharuremo nk'uko nta kindi gikorwa dufise cy'Imana. Ego babateroje bavuba bavuga bati none Imana iracakeneye kwemeza iki uno munsi? Byose ntibyemejwe kiriya gihe mbere, byose ntibimeze neza ko byanditswe muri Bibiliya, mu byanditswe byera. Oya, twizera ibyanditswe mu Baheburayo 13:8. Yesu Kristo uko yari ejo niko ari n'uno munsi, niko ari ibihe bidashira. Nk'uko yemeje kera, n'uno munsi niko yemeza. Nta n'ikindi kiriho, nta bundi butumwa buriho kiretse ubu, kandi ubwo butumwa nibwo butumwa bwa Yesu Kristo. Ariko baciye bagenda nk'uko twabisomye muri Mariko 16, baragiye. Mwene data Rusi, mwene data Schmidt, mwene data, twe n'iryari tuzogenda gutyo? N'iryari tuzogenda nk'uko kwa bene data bagiye ku ntango? N'iryari natwe tuzogira uko kwemezwa nyene n'uko gushingirwa intahe biciye ku mwami wacu nawe azokora? Mwene data Branham yavuga iki mu butumwa? Ngo Imana yarungitse Kristo, kandi yari muri Kristo, Kristo nawe yarungitse ba bandi yahamagara, kandi yari muri bo, kandi yari kumwe nabo kugira ngo yemeze, ashingire intahe ijambo. Imana izobikora. Kubw'ibyo ndakeneye ubufatanye hamwe nawe butarimo igipfungu, gufatana n'Imana, atana kimwe cyo kunkwegera hasi cyangwa iburyo n'ibumoso. Ndifuza yuko dushika ahantu ibintu byose bitadufasha ngo tube inyego y'umwami, bituveko, bidukugwe ko bene data. Twebwe turi mu kazi, mu gikorwa cy'Imana. Mwene data Branham yavuze iki mu ijambo yabwiye ikoraniro? Ngo nimuje imbere y'umuvugabutumwa. Umuntu ntiyagira ikintu avuga ku muvugabutumwa, mu mukankamire, mu muhagarike. Murabyibuka namaze kubitangaza. Ninde muri twebwe arakora ibyo? Ninde mu gihe bavuze ikintu kuri bene data bagabura? Ninde yavuze ati hagarika, si uko bimeze? Kumbure yajunguje umutwe kubera yari yaryamye canke yemeranya n'ibyo bamunegura. Ibyo ntaco bimaze, ibyo ntibikwiye. Dutegerezwa kwibona yuko turi mu bumwe bw'Imana, dutegerezwa kwigwanira, tukagwanira bamwe n'abandi, atari ba bene data gusa bakora. Dutegerezwa kugwanira umwe n'uwundi igihe cyose, 100%. Ibyo ntibizigera binanirwa. Igihushane ntibizoba bigishoboka kuzana urwango, kandi tuzoshika ku bufatanye bw'intamenwa. Kumbura Imana nimba ibishaka, ndabyizigiye, ndabyizeye. Imana izotugirira imbabazi, kandi sinkuyemwo n'abandi bose, kuko imbabazi z'Imana ni nini cyane. Aho duhagaze nayo irashobora gutangura, aho dushize imbibe arashobora kuzisambura. Ni mube mwuguruye imbere y'umwami. Ndizera yuko dufise umwimenyerezo wemejwe.
kumbure kugenda kure hanyuma umwimenyerezo ukemezwa cyane. Imana yatanguye igikorwa neza cyane izogeraheza, kandi gutyo ku munsi wo kugaruka ku mwami wacu Yesu Kristo. Ku bw'ibyo dufashanye bamwe n'abandi, dusengeranire, turwanire bamwe n'abandi. Biracashoboka yuko nukora ibintu ibyo mudatahura canke mugakora ibintu je ntatahura, ibyo ntacyo bitwaye. Igihambaye nuko twese tujana hamwe n'Imana, hanyuma mu by'umubiri umwe wese uko bimeze kose ajane n'Imana yiwe, afata ingingo ziwe. Umwami adufashe dushobore kuvuga tuti natwebwe mwami, ego mwami, igihe bazotubaza ngo murizera yuko nshobora kubakorera ibyo, ko nukora ibyo ku bwanyu, tuvuge tuti ego mwami. No munsi yo tubaza ati murizera yuko ntushobora kugarura ibintu byose byari biriho mu ishengero rya mbere, two kwishura iki tuti ego mwami. Hari ikindi tworoha tuvuga, twoguma ducecetse cyangwa tukiyumvira ku nyishu twomuha? Oya, turizera, nico gituma tuvuga. Turizera, nico gituma tuvuga tuti ego kubwo iby'Imana yasezeranye. Turazi yuko ibintu byose bishobora kurengana bigahenda, ariko Imana iguma ari yizigiwe, kandi niyo ukuri n'ijambo ryayo ntirishobora kugwaho. Turashobora kwizigira ibi byanditswe hano, duharure ku mbabazi z'umwami. Nimba hari ikintu kitamuhimbara, tubitahure, munyizere. Turashobora gusuzuma ubuzima bwacu, hanyuma turashobora kubibona muri twebwe, kiretse nk'emu w'Imana atabiduhishuriye. Turashaka kandi gushira byose mu kwizera munsi y'ububasha bw'amaraso y'umwagazi yeza. Turazi yuko mwami Yesu Kristo ni umuherezi mukuru atuvugira mu gihe cyose. Hakiri igihe cy'ubuntu, turi munsi y'uburinzi bw'amaraso y'umwagazi. Amina. Yari umwe muri bene data hano, mwene data mu kwizera, mwene data sinzi neza ubu ndiko ndagerageza gutahura. Yarambariye ati mu gihe cy'ubuntu Imana nta kimwe duharurako. Uwizera imbabazi z'amaraso niyo kwizera kandi ko Imana itoharira cyangwa ko itahariye. Muratahura ibyo? Ushobora kwizera ku ruhande rumwe kw'Imana yahariye, hanyuma ukagomba kwizera ku rundi ruhande ko Imana itahariye ikintu runaka. None byoshoboka? Oya, ntibishoboka. Cyabure turizera ko Imana yahariye, canke tukizera yuko itahariye canke idashobora guharira. Nibyo canke sivyo? Muri rusange twizera yuko Imana yahariye, hanyuma wa mwasi wa kera agaca yaduka ati warubizi, nimba Imana urazi neza ko Imana yahariye, bigaca biba bitanguye. Oya, twebwe nitwite mu kwikakisha, reka duhimbaze Imana mu kwizera no kwizigira. tuvuge tuti mwami mwizigirwa, mwami mwizigirwa. Neza nk'uko nk'uko wapfiriye ku musaraba i Golgota, ukaba wamenye amaraso yawe yera. Neza nk'uko wagiriye imbabazi byacu byaha, ukariha amadeni yacu, ugatabura icete cyatwagiriza, ukatugirira ubuntu, ukatweza, ukaducungura, ukatubohora. Aho rero nta kindi kiba gisigaye kiretse gushimira Imana.
no kumuzanira ukumusenga kuko twaratahuye mu buryo bwuzuye ko yakoze ibihambaye ku bwacu yarabikoze nahabwe ubwiza amen.